Mi'aqv. Ninh mbuo dorh Yesu mingh bun Bon^ti^atc Bilaatv, dongh Ziouv yaac doqc haic wuov dauh zungx. Ninh zorqv mienh ding ziepc nzaangc jaax ziex cin dauh aqv. Meih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc daaih duqv ndongc naaiv nziouv? Yie mbuo buatc ninh nduov baeqc fingx zoux dorngc. Ninh yaac yiem wuov hei coqv zuangx mienh zoux lunc. Hnangv naaic ninh maaih haaix nyungc zuiz? Daix ninh guangc aqv. Maiv buatc ninh dorngc haaix nyungc zic duqv daix ninh. Maiv zic duqv daix ninh lorqc. Ninh hnangv haaix nor dorngc? Ninh nduov baeqc fingx maiv cuotv nzou-zinh bun Lomaa hungh, yaac gorngv ninh se Giduc, yaac zoux hungh. Zoux hungh? Meih zoux Yiutai Mienh nyei hungh nyungc? Meih gorngv zuqc mi'aqv. Ninh nduov mienh lunc nzengc, yiem Gaa^li^li Saengv njaaux jienv taux naaiv. Yiem Gaa^li^li? Naaiv dauh se Gaa^li^li Mienh. Hnangv naaic se bun Helotv mbenc ninh nyei sic maah! Helotv corc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei. Dorh ninh mingh lorz Helotv.